Totonon khulungka ani channel o hingkai tomung norok ani channel no takpan subscribe khlai hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement te online information related video sanam hingkai faide tini kaisa ketal notification ailai omo rejakha software ni bukhaktoi hingkai noro video no paithak jorati nai tongni kaham ka semana bagui hingkai faide official notification ailai na o official notification tam rejakha omo kha official notification omo Government of Tripura Director of Industry and Commerce Agartala Tripura ni bukhakti rijakha o advertisement rijakha 9 tarik September 2022 o hingkai o jaga o sajak tongo omo newspaper o rijakmani hingkai 2 tarik September 2022 o rijakha hingkai o jaga o tlangjaknai kwbangma post no tongo obo hingkai oro 18 isimi je 40 years ni bisingo tongnai bor apply khlai manai tei sini borok hingkai 5 years relaxation manai obo last date hingkai 30 September 2022 oro rijakha hingkai o jaga o pulao no tongo kaisa post senior instructor mechanical aro senior ST rok khoroksa tongo tei senior instructor civil oro bo ST khoroksa tongo hingkai boni pay basic level hingkai 26,025 rupees khlai rejaknai tei academic qualification hingkai madhyamik or equivalent pass wngjakna nangnai tei logio technical tongna nangnai technical hingkai o jaga o sajak tongo engineering branch ni mechanical hingkai mechanical engineering degree khlaijak technical tei civil ni hingkai civil khlaijak hai oro diploma sanjaka je diploma khlaijak hingkai 2 year post qualification experience tongna nangnai workshop rogo tei kaisa tongo senior instructor dress making o jaga o bo senior ST rok khoroksa tongo same no o jaga o bo academic qualification hingkai at least madhyamik pass wngoi oro technical qualification tongna nangnai saka hingkai norok nainai di oro bo diploma hingkai 2 years experience gwnangna nangnai norok o PDF no ani description no mannai norok thangoi download khlai naidi tei official website bangri rwnai description o obo senior instructor DT PU tongo obo bo senior ST rok ni bagui khoroksa tongo undeserved khoroksa same no rejakha pay matrix bo 26,025 rupees khlai rejakha o jaga bo academic qualification hingkai at least madhyamik pass wngjakna nangnai tei technical qualification tongna nangnai oro sajaka tei senior instructor COPA o jaga o bo senior ST rok khoroksa oro bo technical qualification nangnai no jotono technical qualification nango haipano at least bo madhyamik pass wngoi logio technical qualification khlaijakna nangnai oro sajaka hingkai post graduate in computer science post graduate fan khlaijak tei bachelor in computer science computer application IT oro ko khlaijak tongkhai bo apply khlaimano oro je post tongbai mani oro jotono technical post tongbai tongjak hingkai se norok apply khlaimanai oro jotono technical post nango tei oro to senior ST rok ni kwrui tei senior instructor stenography o jaga o ST khoroksa tongo same o jaga o 26,025 rupees khlai rejaknai per month o qualification hingkai bachelor of vocation degree in commerce arts with naidi shorthand typing obo tongna nangnai je shorthand typing rok srungjak tongkhai boro apply khlaimano tei essential hingkai oro relevant je technical qualification rok trades je khlaijak tongnai shorthand rok srungjak tongnai borok ni bagui o jaga o kwbangma no oro rijak tongo norok nainai di ngeta kaisa tongo LD Clerk Cashier obo hingkai ST khorok ni tongo oro 16,050 rupees khlai rejaknai oro madhyamik pass hai equivalent pass hingkai apply khlaimanai aipa knowledge tongna nangnai operating computer hingkai tei typing rogo bo norok ni typing speed rok tongna nangnai o jaga o sajaka desirable hingkai knowledge tongna nangnai Bengali tei kokborok o tei o jaga o note dijak tongo norok nainai di PDF no to description o rirwano norok thangoi download khlai naidi tei oro selection procedure senior instructor ITI engineering non engineering rok ni hingkai o jaga o kaisa requirement policy swnamjak abo 2018 o omo hai khai no tlangjaknai oro personal interview naifano mano hini saka
tomung no borok kabangma angka personal interview najaknai o jagao angkai o selection procedure angkai group sini bagoi abo 2018 no salamjaka te o jagao written exam nai oro written exam nai kaisa paper angka general studies o jagao 170 tongnai engineering te non engineering aptitude tongnai 170 marks ningnai 50 angka part kaini part tongnai general study angkai 50 question tongnai abo 50 mark ni bagai ngata kaisa angkai 120 question tongnai abo 1 mark ni bagai angkai negative mark tongnai hini saka jagao abo angkai 170 ni exam ngai ulo exam mani ya gulo merit basic tiklai jagai borok kabang angkai interview fa nai mano hini sajaka te selection procedure LD Clerk Cashier ni bagai angkai o jagao abo policy sinamjaka group non graduated abo 2021 no angka o jagao najaknai naidi 5 candidate 1:5 khlai tlangjaknai khoroksa 5 jon ni bising khoroksa khai silai khlaijaknai obahai oro rujaka 8 jon ni bisingo 2 jon 1:4 omahai ke norok nai naidi PDF no boang description o rirnai te o jagao sajaka je interview rogo absent rok tongkhang kai to obo ingya norok attend ma tongnai te application fee angka 500 ma rnai je post fan apply khlainai ni angkai ang official website bori ruana ni description norok thangai nai di te date time venue rok pufro exam rok nai abo ulo sajaknai hini saka angkai o jagao ST SC Patani tomuno oro buirna faikang kabor unreserved category wa marina hini saka jagao gen norok tomung no interested tongkhang gen norok apply khlaina musung tongkhang gen norok apply khlai di ang official website di ruana tai o PDF no bani description no ri nai norok thangai visit khlai nai di ge tomung no norok apply khlaina musung tongkhang kai WhatsApp group bo 8 ngi mano kai norok WhatsApp group 8 tongkhang ka ro norok question sing hormano ge norok takphana ni channel no subscribe khlaya khong ka subscribe khlai ready ang omahai no ketal job advertisement tai online information related videos sonam ngangka je candidate interested tongnai apply khlai nadi kai tinin bagam sunong situng jotono no